Haini hai jotono si koloi blog salam sogo phari sing tini haino Tei Uaisa Rwchap katal bai khlai tinin blogs no khana laiphinai norok paithak jora nailai tonglai tai tinin blogs sabo Rwchap nai hingke जों sakango nailai khaje ani cameraman bo serai phano belai no Rwchap nani sok tongo ruburungo hingke जों रोंजागो tako saimia alada jaga kombibi kabangma compare khlaikengke to kebo korongku haibo tongano tobo जों रोंजागो गाबोन बागै बिनि खुक्तिनि जों तिनि हानि हाय Rwchap katal बाइखे जों तिनि खाना लाइफिनाय नरक पाइथाक जरा नायलाय तंलायजादि ताई si koloi blogs no kebo subscribe khlaya ko tongkhangke norok please dakti si koloi blogs no subscribe khlailadi share like rok khlailadi kabangma mohai blogs kaham norok o channel bisingtei nuglai manano hingke tini ni bo Rwchap nani khorang no hai ni sauje track by Rwchap ya guitar by Rwchap nai hingke ang bo haino gitar tamna rok angmu rongsogya hingke tamya bu dukha agi simi phano rubu rungthaya hingke ang haino taisi ang hai song rok ang tamjak trungya hingke haipano bo gitar by Rwchap nai ni sawo haini beat mandrop abon bagai rungya phan ang kisa haino rock trung siwano ta gitar hingke sai rok tongkhe nakar jadi do phadingke leriawi sing bin khukti Rwchap katal sing khana lai phisiwano jotono na hambai si koloi blog haini hai ang haini hai norok bai man nukjak phaipiu khwa so ekare nai tunta khorang nok tasa hamda thai apa ang koshis khani ta Ya Fikha tongkhor ketalo ya Fikha tongkhor ketalo wari ke Kani kuturugo huijak kokthai no kari shalai kha beba tomano ya Fikha tongkhor ketalo wari bila no khatola Bilala no khatola shashilang boya shipkha nunga na fayutini kapang khashirang mani Bilala no khatola shashilang boya shipkha nunga na fayutini kapang khashirang mani no kakawai wancong tomani kubui no khatini no kakawai wancong tomani kubui no khatini wani bukha Bilala no khatola shashilang boyar shipkha
nunga na phai tini kapang khashirang mani ai sumari marao ang sesaki shibano muito mante muito mane bekhaba ko bela chate ai sumari marao ang sesaki shibano muito mante muito mane bekhaba ko bela chate ai sumari marao ang sesaki mukhang fayawi imang gafai ano bache ke lekte mukhang fayawi imang gafai ano bache ke lekte imang gafai teru ano bajalokte imang gafai teru ano bajalokte o imang ba bofuru mukhang nang kalai na ano ai sumari marao ang sesaki shibano muito mante muito mane bekhaba ko bela chate ai sumari marao ang sesaki ke jotonon hambai norok paithak jora nai tongmani bagui norok mo haikan si kolai blocks no nailai tongnai jadi tai chini takuk Samuel ni rwchabung no khana tokjagui tongkha hingke norok o video no tebo share rok khlailai jadi tai bwskang rogo bini khuktui tamo rwchabung khana musung aborok norok comment ni bisingtui bahaino sawi mano जों abono comment poriwi preparation khaini ta hingke jotonon hambai tinin bagui aswkno jotonon khulumkha।